Өссө иллэрээ күҥҥэ диэри бу сылаас, сырдык, киэҥ-куоҥ көнньүүһүнэ тус-туһунан хаһааларыгар республикаҕа биллэр Сунтаар сүүрүк аттара Юмонт, Всемира, Багира, Бросок уонна эһиилгиттэн баайыллыахтаах тыйдар Марго, Богиня кыһалҕата суох кыстаан турбуттара. Хас биирдиилэрин оҕо курдук бүөбэйдээбит, маанылаан манаабыт хаһаайыннара уонна аатырбыт тренер Владимир Михайлов мэктиэтигэр күөмэйигэр хомуок турар. Миэхэ тоҕус аҥаар диэки биллэрбиттэрэ. Ону мин Алексей Васильевичтин манна конюшня таххыбыппыт. Онно уже алта сылга охтоһуталлар этэ. Отон бэйэбит предварительно досмотрдаабыппытын биир да сылга хамсаан көрбөккө бары бурдук кии тураннар умса баран түспүттэр да өлбүттэр этэ. Конечно, онно билигин туох да диэн этэр кыамах. Бэйэм отон почти отучча сыл үлэлээтим быһыыргаттаргыт. Маннык впервые туохтаст маннык случай. Көньүүһүнэни былырыын үлэһиттэр бэйэлэрин күүстэринэн тутан үлэҕэ киллэрбиттэрэ, сүүрүктэр үчүгэйдик кыстаабыттара. Быйыл эрдэ өссө сир харатыгар кыстыктарын булбуттара. Услуобуйа толору, бурдук, сөлүөҥкэ, отурба, от рацион быһыытынан хаһаа электрическэй уотунан ититиллэр, сырдык, ыраас. Аттар киэһээҥҥи бурдуктарын сии туран охтон түһээт тутатына өлбүттэр. 11 сылгыттан алтата, саамай кыахтарын үрдүгэр, аат-суол албаныгар сылдьааччылар уонна киэҥ кэскилгэ анаммыттар. Онно Киристээх нэһилиэнньэлэр кэлэммит үлэлии сылдьабыт билин бу бастаан предварительно көрдөххө буоллаҕына алта сылгы бары хааларыгар туран өлбүттэр. Онно бэйэтин кытта тэҥҥэ ветуправлениеттан инспектор тахсан икки сотрудник үлэлээтэ. Вскрытиетын оҥордулар. Онно билин этэр эрдэ буолуо диэнибит. Уонна туох мин көрөрбүнэн олох бары тэҥҥэ өлбүттэр, моментально өлбүттэр. Атахтара ытар туохтара барыта тэҥ. Осмотр места происшествия оҥордубут, онто блин следствие бара турар. Билигин өлбүт сылгылар эттиктэрин ветеринарнай лабораторнай чинчийиигэ ыллылар. Экспертиза түмүгэ нэдиэлэ иһинэн биллиэҕэ. Бу күһүҥҥэ диэри республика ипподромнарыгар тыһыынчаннан дьон хараҕын манньыппыт, сүргэлэрин көтөхпүт, үөрүүлэрин үрдэппит хаарыннах барахсаттарбытын саныахпыт, суохтуохпут. Арай тренер Владимир Михайлов эрдээхтик эппит тыллара ханнык эмит уоскуталлар. Дальше-то дьарыктанабыппын биир. Олох алҕанар. Ольга Захарова, Мира Афанасьева, Роман Уаров, Кириэстээх, Сунтаар.